Pisuttuaqatigiittarnerit illoqarfinni assigiinngitsuni tusarsaaleriartorput. Qaqortumi pisuttuaqatigiittartut peqatigalugit pisuttuassaagut. Taamatullu ataatsimoorluni pisuttuaqatigiittarnerup nuannissusaa sunaanersoq paasiniarlugu pulaartoqassalluta. Nunatsinni erinarsuutigalutik aliikkusersuisartut amerlasoorsuunngillat. Aliikkusersuisartuunermi misigisat sungiusartarnerit kiisalu siunissaq ungasinnerusoq isigalugu aliikkusersuisartut qanoq takorluugaqarnersut pillugit pulaartoqarumaarpugut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallakaatitsivimmi pulaartugut pingasut, taakku tassaaput siullermik pisuttuaqatigiittartuninngaanniit Sara aamma Agnete Mika Petersen tamassa, kiisalu aliikkusersuisartoq Piitannguaq Adolfsen tamassa. Qujan. Siullermik tassa eqqartugassarput pisuttuaqatigiittarneq, ilissi nuannarilluinnagaarsi eqqartoqqaassavarput. Sara aamma Agnete, ilissi Nuummi pisuttuaqatigiittartuni peqataasarpusi, tassa marlunngornerit tamaasa pisoqatigiittarlusi. Sara, siullermik illit tassa 2021 pisuttuartartunut ilanngupputit, siullermik pisoqatigiittarnerup aallaavia qanoq nassuiaatissartaqarpa? Nalunngilara oqaluttuunneqarnera tunngavigalugu aallarniisoq Jan Erik Pedersen. Taanna 2016-imi marsip aallaqqaataani aallarnerpaa taanna pisoqatigiittartoq maani Nuummi. Taavalu siammaruluttuinnarluni sinerissamut aamma illoqarfiit ilanngunnikuupput ataasiakkaat. Siunertarpaa taanna taaguutini kræftip peerluni inuuneq tunissutaavoq. Taava kræftinnginniaqatigiit aamma uanga taamatut eqqarsaatigisarpara. Aalallunimigooq kræfti ungasinnerusarpoq. Timersortarluni, pisuttuartarluni, susarluni ilaa timi atorlugu. Sooruna taakkununnga pisuttuartartoqatigiinneq illit ilannguttutit? Uanga 2019-imi kræfteqalerama 2020-mi kiimut qinnguartartinnerit aqqusaareerlugit 20-mi ajorunnaarlunga nunatsinni angerlarnikuuvunga. Taava imaattortillunga. Taamani aamma corona nalaani ilaa suna tamarmi matoqqavoq. Kiserliornartorujussuuvoq uanga aamma tunillatsinnaveersaarlunga nappaatinut nualluutinut assigiinngitsunut. Nakorsamik kontrollertillunga siunnersoraminga. Soormi taakkununnga ilanngukkuit nakorsaanami arnaq inuusukkaap siunnersoraminga taava januaarimi allaffigigakkit ilanngukkusullunga taava ilaajuaannaliivillunga taamani. Aallaqqaammut ilaajuaannaavillunga ukiunaavara. Annersorujuk. Iluaqutigalugulu. Assorsuaq. Aap, ja. Qujanarmi aamma kræfti anigorsimagit. Agnete, illit sooruna taakkununnga pisuttuartartoqatigiinneq ilannguttutit? Tassa ilaqutannik aamma kræftimik toqusoqarpoq. Uigigaluara kræftimik toqunikuuvoq. Ataatagigaluara, Jorngora, kammalaatigullu arlallit aamma kræftimik toqunikuullutik. Taava 2021 Nuka aamma imaat ilagalugu tappikani pisuttuartarpoq. Oqaluuteriarluta ilaa tappikunnga majuartarnikuuvugut taavalu ilaallatsiartarlunga. Kisianni annertunerusumik ukioq manna januaarip sisamaaninngaanniit tamakkiisumik ilaajuaannaavippunga maaniikkaangama illoqarfimmi. Marlunngornerit tamaasa ilaasarpunga arlaannik susassaqanngikkaangama. Taavalu aamma piumagaangama ulluinnarni aamma majuarsinnaasarlunga. Peqqissaatigersuarpara. Taavalu eqqarsaatit aniatittarlugit. Inuttut iluaqutaasorujorujussuuvoq. Tassa marlunngornerit taakku pisuffigisartakkasi pisuttuaqatigiissagaangassi, pisoqatigiissagaangassi arlaatigut taakkua pisuffissasi aalajangersugaareertarpat? Quassussuarmi tassani lifteeraqarpoq, liftillu angisooq. Taavalu snescooter aqqutaat. Taakkua pingasuupput arlaat sukkulluunniit majuarsinnaasarpugut. Taava ilagut uku arfineq aallartittartut ukiut tallimat taakkua ingerlareernikut. Taakkua snescooter aqqutaatigoortuaannarput. Taava uagut Nukakkullu oqaluuteriarluta aallartinnikuugatta peqqutigalugu uku arfineq aallartittut rutiniugamik ilaa pikkorissorujussuugamik taavalu sungiusimallugu qaqqamut angalaarlutik. Taava uagut sukkaannerumaarpugut aamma ukiut naleqqiullugit ilai aamma inuusunnerugaluarlutik. Aallarteqqaarniarnermi ila artornartarami. Taava arfineq-qeqqanut aallartittarpugut. Iluaqutaarsuarsuarpoq inunnillu aamma amerliartortitsilluni. Taava tempo assigiinngitsut atorlugu ila soorunami sukkanerup ila arriinnerupput kisianni kingulliit utaqqisarpagut pisussaaffigigatsigu kingulliit utaqqissallugu taava ingerlaqatigisarlugit. Aamma apuunnissaanut aamma ingerlaqatigisarlugit. Ja. Sara, illit nalinginnaasumik qanoq sivisutigisumik taava una quassussuup qaqiniarnera taava uteqqinniarneq angerlamut qanoq sivisutigisarpit piffissaq una eqqarsaatigalugu? Immaqa. En time sinnerlugu. Ja. Pisuttarpugut. Taava, ja, kisianni tappikunaraangatta, tassa majuaraangatta ammukarnerillu halvanden time apeqqutaalluni uanga aamma ilaanni bussit aamma apeqqutaatittarpakka taava tappikani aneriarlugu bussi naammattooriartarlugu. Kisianni ilaaffissaqartuaannartarpugut covid-kræftimik ilaagaangatta. Angerlaatitittarpugut utaqqisarpaatigut biilillit. Ernumanarneq ajorpoq. Aamma unaana eqqaalaarniarlugu imaat. Ilaasortanngoqqaarama tassunga imaat. Ruuti aalajangersimasuunngilaq. Aamma ingammik. Ilaanni ungasinnikkoortarpugut, ilaanni artornarnikkoortarpugut, ilaanni taanna eqqaamaniarpara apeqqutaatinnagu aqqut pitsaaneruvoq imaluunniit ajorneruvoq. Taanna apeqqutaatinneqarneq ajorpoq. Nukinnik atuinissaq tassani aamma siunertarineqartarami. Taavalu aamma taanna sisamaat ila ugguuna qeqqatigut qummukarluni. Aamma assigiinngilaartartorujorujussuuvoq. Taava aamma apeqqutaatinneq ajorparput marlunngornikkut silagittuaannarneq ajorpoq. Aap. Qanorluunniit sila ikkaluarami. Ja, aappi. Majuartarpugut. Ja. Anorlerpat, silagippat. Ja. Taakku pisuttuarnermik nuannarisalleqatisi, pisoqatigiinnermik nuannarisallit allat maani takusaqarfigissagut. Tassa Qaqortormiut pisoqatigiittartut sapaatiummat ullaap tungaani pisoqatigiimmata pisuttuaqataavugut. Taakinga akinnaanu. Sapaammi sila atoruminaqisoq inuit katilluta 14-iulluta. Qaqortup eqqaanut akinnaanut tassa 4 kilometer ataallugu ungasissusilimmut pisulluta aallarpugut. Pisuttuartarneq pitsagineqartaqaaq. Uuma pingaaqaaq, nuanneqaaq. Timimut tarnimullu pilersitsarami nuannertukuluumik. Pisuttuartuusugut immaqa tamatta nalunngilarput. Ila ilanngilarput. Aput qeraarpalaaq pisuttuarfik. Facebookimi ikkussortaaq pisoqataanikuuvoq. Nå, ja. 40 minutsit missaanni ingerlareerluta unitsiarpugut. Tassa immaqa qassi. Taakku pigit imaattugut 3,5 tamassi missaanniissoq. Aqqutaa pikkunaq, pittaaq, nukkassat pittavit. Nuanneq. Pisuttuaqatigiit misigisaqalaavittarput. Pikani apuutilertali. Innaak majuartali. Qaqillarti, haa, aqisserpaakulu arfineq-marluk. Isigiutsi, isigiutsi alarparput. Pilerinaraluarama, pilerinaraluarama. Tamatta aallaaseqarnata. Nå. Imarmik nueqaarpoq. Sia. Nuanneq. Pisutsillutillu oqaluttuartaaneq aamma nalaasinnaasarpaat. Arnaq amerlanermi, arnaq unikkaartortaat ornillugit. Taakkua naammassisullu allamukartali, taakku naammassippata nuann. Sialoorta 68-inik ukioqarpoq, uinilu Vilhelm, timersualaarneq 1980-ikkunnili aallutarilerpaat. Pisuttuassagaannilu sillimaniarneq pingaartuusoq Sialoortap oqaatigaa. Tassa sillimmateqartarpugut pinngitsuuinnata. Soorlu ungasitsinni pisukuluusagaangatta. Ataasiarluta Saqqarsiminngaanniit qaqilluta. Uiit aallaasersugassat angisuukuluunnassarlugu. Ja, nammatnikuuaat tamaviaat aqqut qulaat tamaviaat. Taava maannakkut makkua atorlugit ukua pittannerigami. Taakku atorlugit. Ai, patronissaat ukua. Tassa taakkua sillimatitut atortarparput maannakkut. Oqinnerisi, pittannerisi. Nanoqariataasagaluarpat. Tassa piareersimaffigalugu inuit amerlasarpallaarput. Akunnerit marluk affarlu ingerlareerluta Qaqortumut tikiuteqqippugut. Nuanneq. Arlariikkattaasut nuanneqaaq. Pilluarnaq. Sapaatila ajunngikkaangat pisuttuartarneq ingerlanneqartarpoq. Peqataarusuttut qanoq iliussanersut, qassiniillu ukiullit peqataasinnaanersut Charlottep ima oqaatsigaa. Meeqqat immaqa soorlu 15 missaanilinningaanniit ukiulinnut peqataasinnaapput tamassi missaani. Pisuffipput annertungaatsiartarami taakkununnga oqumaalaassagami ingammik ukiumi. Aasami ajornavianngikkaluarpoq. Ja. Anniitak Saaralu tassa pisutaqatigiinnermik nuannarisaleraqatisi takusaqarfigivagut. Aamma takuarput assigiinngitsunik nassataqartut soorlu arlaannik naammattoorsiissagaluaruni aamma immaqa nassataqartut. Ilissi suut pisutaqatigiissatillusi suut nassatarisarpisigit? Ajoraluartumik nassataqarneq ajorpugut tamakkuninnga. Imaattoq eqqarsarnartorujussuuvoq massakkut ila aamma ilaanni quassussuarmik pisuttarpugut taavalu Ukikspostimut angalasoqartarpoq, uanga aamma taakaniinnikuuvunga ataasiaq, taavalu illuatungaani tassunga ammukariama aamma pisuttoqartarpoq. Immaqa sillimmateqalaarluni iluartorujussuussooq. Kisianni taquartarpugut taavalu assigiinngitsut ajaappiaqartarpugut aamma iluaqutaarsuartarpoq. Uanga nammineerlunga imaattoq timikkut puallajasuugama. Taavalu ajaappiaq pinngitsoorsinnaanngilara maannakkut. Tassa timima illersortarpaa, sanigornikuuvunga timikkut. Assut iluaqutaarsuarsuarpoq. Ja. Saara, illimmi taamani soorlu massakkut ila ukiuuvoq taavalu aamma quasattorujussuarluni. Taamani soorlu qaqqani angalassatilluni aamma soorlu quaannaveeqqutit tamakku aamma pisariaqartassapput. Nalunngilara makku ilarparujussuit atortaraat. Uanga kimmikkaaqartuutut misigisarama sungiussinnaanngilakka peqaraluarlunga atorneq ajorpakka. Taama kisianni pisariaqarpoq, ulorianarpoq uanga orlunikuuvunga taava annerlunga, saanamiillunga, taamatut. Pisariaqaraluarpoq quaannaveeqquteqarneq. Ja. Ja, quaannaveeqqutit atortarpagut. Uku nalinginnaasut illoqarfimmi atortakkat taakkua pitsaavallaanngillat katattaramik. Taava timersuutaarniarfimmi pisiassaapput ima ittut trekantimik naqqullutik ataatungaatigut. Iluarsuarsuarput ukioq sermiinnaagallarmat majuartarpugut taakkua atorlugit iluaqutaarsuartarput kisianni aamma ujaqqakkoorpallaarluni aamma imaattorsinnaammat nungullajasaramik. Uanga marloraartareerakka tappakka taava aamma pingajussaat pisuunga Sisimiuniikkama. Noqqaqarnerit. Ja. Iluaqutaarsuartarput taakkua qaqqami pisussagaanni atoqqunaqaat. Ajortuunnginnissaq pillugu. Saara, taanna pisoqatigeereernermi una taanna ila suna misigissusaasartoq? Misigisimasarpunga uanga soorlu qamuuna tarnikkut timikkut pissarsisimallunga. Soorlu ajugaasimaarlunga, iluarusullunga. Nuannaarnaq. Nuannaarnaq, ja. Taavalu ataatsimuualaarneq soorlu ilaqutariissuulluta aamma aqutsisugikkatta. Kaammattuisut taavalu aamma ilaasartut makku ilaa kaammattoqatigiittaratta. Kingullertigut ilaarpiarneq ajoraluarlunga kisianni patsisaqarpunga. Taava uku aqutsisut assut nersualaarusuttarpakka imaat eqeersimaartuugamik kajumik soorlu imaattorlu. Jan Erik aamma Kimmi. Jan Erik pisinnaanngikkaanni Kim Andersen aamma aqutsisuusarami tassa qummukartuni. Taamaammat taakku aamma eqqaalaarneqarnissaat nersualaarusullugit isumaqarpunga. Paarineqartuaannarpugut. Ja. Ja. Qummukartilluta ammukartillutalu. Ja. Assinik takusaqalaassaguma massakkut sivikitsukullannguup assi taava ukua takusassagut nuisariarutsigit una video. Tassa uani qaqerpasittusi una. Ja. Qaqilersusi. Tassa Nuuk. Ja. Tassani qaqilersunga Nuka assilinikuugaanga aajuna. Aa. Ja. Ja. Taanna, ja, tassani aamma aajuna asseq, aamma issippasittorujussuusoq. Ja, issittorujussuaq. Ja. Taava tassa immaqa quassussuup qaani. Ja. Tassa assigiinngitsorujussuarnik sila qanoq ikkaluaraangalluunniit ukiut aamma imaattortorujussuuvoq, pueqqortorujussuugami. Taava Qanormaa suna tamarmi kanerluni. Kusanarsuarsuaq. Ja. Taava uani aana qummukaq. Ja. Taava tassa uani aakkut imatut amerlatigikkajuttarpisi pisoqatigiikkaangassi? Uku ikipput. Ja, uku ikipput. Tappikani qulaani naapittarpugut. Uagut ilaanni siulliusarpugut, taava taakkua takkuttarput. Eqaarsaaqqaartarami taakku arfineq aqqutaani majuaatigalutik. Styrketrænertarput. Pasittarlutik. Imaat assigiinngitsunik armbøjningerlutik, timititik imaattorlugit. Taava qummut apuukkaangamik ataatsikkut assiliseqatigiittarpugut. Taavalu sukkuarartunngitsuussanata. Aap. Sukkuaqqanik tunisittarpugut, akissarsiarisarparput iluartorujussuuvoq. Ja. Nuunnguaq una nuannersorujussuaq periarfissaqartorujussuaq. Liftimukalaaginnarluni, biilerluni, busserluni, qaqqami majuarsinnaagami. Ila immaqa oqarsinnaagaluarpoq ila ajornanngitsoq kisianni nuannersuarpoq timi atorlugu majuarluni. Ja. Taavalu pissarsinartorujorujussuugami. Soorunami aallaqqaarluni uanga aamma majuaqqaarama sivisuumik majuarnikuunanga qasorsuartarpoq. Ja. Taava kisianni qaangeriartuaartarpoq, konditionigissiartornartorujussuuvoq. Ja. Tappikani majuartarluni. Piitannguaq, illit qanoq pisuttuartartigivit? Massakkut killeqarpoq, pissutigalugu isingakassaga sligitsinerigamiuk. Taava massakkut misissuleruttorpaa soorlu nakorsiaminngaanniit manngertuni alutaarlunga taakku. Iluaqutaassanersut. Apukka maakkalioraangama imaluunniit nunakkut aqittukkoraangama anniarujussuartarama. Siornatigummi pisuttuarnissamik Siornatigut inuusuttuaraanerullu arpattarnikuuara, rulleskøjtertarnikuuara, aamma soorunami pisuttuallattaartarpunga suguita. Taanna misissuseq taanna nalusimassanngilat silaannarissumeereerluni angerlarluni. Ila, ila, suu. Ja. Arpattaallarama eqqaamajuaannarpara ilaanni soorlu pinngortitarsuarmi nuannertartorujuugami ila assigiinngitsunik ilummut tunisiarami allaanngilaq illoqarfimmi pilerlugit ajorteqarpissuarmik pulajartugut. Taama misigisartigu. Pinngortitarsuarmi eqqissilluni pereerluni. Ja. Ilissimi misissuseq taanna arlaatigut ilisarisinnaavisiuk? Uanga assorsuaq inuttut pissarsiarivara. Maannakkut taava pensionernikuugama ukiut marluk matuma siornatigut januaarimi. Taava unittuussanngikkuma pisariaqartikkakku arlaannik sammisaqassallunga. Taavalu suliassatut maani isigivara peqqutigalugu inuuninni sulisorujussuunikuuvunga. Taava timera atortorujussuunikuullugu. Taava pisariaqartippara arlaannik suna tigussavara, suna sammissavara. Taava quassussuaq majuartalerakku. Pisussaaffik isigivara, ullut tamaasaanngikkaluartoq, kisianni sapinngisannik sapaatip akunnerani arlaleriarlunga majuassallunga. Peqqutigalugu unittuunnginniassagama, inuttullu ingerlariaqqinnissannik iluaqutigersuarpara qiimmassaatigalugulu, inuttullu nukittorsaatigalugu. Ja. Saara, tassa sila allanngorartorujussuusarpoq silagissooriarluni, issi perlussuaq, sialuk. Tamakkua taavalu marlunngornerit tamaviisa sapinngisamik ila pisoqatigiittarlusi. Silap allanngorartarnerujussuaq ilaannikkut immaqa tujumanarnerulaartarsimassaaq pisunneq. Imaat. Taamaakkaluarpoq kisianni ingammik ukiut kingulleq siulianilu 21-milu, uanga tassani ilaanerujorujussuugama taava apeqqutaanngiivippoq sila. Perlulaaraluarpat. Kisianni eqqaamavara ataasiarluni ersigunnaavilluni paatsiveqanngitsoq tassani unitsiinnarneqarpoq. Kisianni ataasiaannaq ukiut marluk pingasut ingerlaneranni unitsiinnarneqartoq misigaara. Kingorna naamik. Aap. Sunaluunniit sila atortarparput. Ja. Illit silap allanngorartarnerujussuit taamani qanoq misigiffigisarpiuk? Nuannarivara sila qanoq ikkaluaraangalluunniit misilissallugu nalunngilarput timmisartoqarfiit eqqaataani anoreqartartorujussuarmik. Anorleraluarpat majuartarpugut. Ilaanni ima ingasatsigisinnaasarpoq ajaappiarluta, majuarluta anorlersorujussuaq. Ajaappiatsinnik illersorsinnaasarpugut anoraasuat takkukkaangat uninngalluta. Taavalu qatsuumisorlu ingerlariaqqilluta. Taavalu anoraasuat takkuttorlu aamma imaat. Imminut illersorniarluta. Tigutaannginniassagatta. Taavalu qanorluunniit siallertigigaluarpat masassuarluta ilaannikkut tassa. Sila qanoq ikkaluarpat pujorpat anorersuarpat aamma misilittuaannarparput. Qummut apuuttarpugut. nuannersuartarpoq. Unammillilaarlugu. Ja. Ja. Taavalu angerlarani immaqa ajugaasimaarni immaqa taanna piulersimassaaq. Ja. Ja. Ilaana nuannersorujussuuvoq imaattoq. Maani tarnikkullu timikkullu eqqissilluta nukittunerullutalu pisarpugut pilluarsuartarpugut. Taamatut pinngortitaq tunisineranik. Ja. Taava maani Nuummi tarpusi, Nuummi pisoqatigiittarpusi, illoqarfinni allaniitillusi. Illit soorlu Sisimiuni simagutit aamma. Ja, siullermik Qaqortumi aamma Qaqortoq qaqqaarsoq taanna aamma qaqivara arlaleriarlugu. Taanna Nanortalimmiikkama aamma taakku qaqqaraat aamma pingasut aamma majuarpakka. Taava qanittumi Sisimiuniikkama sapaatip akunneri tallimat. Qujanartumik ilassarsigama, nammineq kisimiillunga angalaaqqusaaginnama. Aamma majuartarfiit taanna timmisartoqarfiit tungaaniikkama busseqarnanilu ilaaffissaqannginnama. Taava iluatsitsillunga imaattoriarama unnukkut majuaratsigu. Alianaassuarsuaq 551 portutigivoq. Taanna majuarparput. Taava qaqeriaa una kisimiiffigissallugu unnersuutinngilaq. Aamma samungaruus. Uanga paarngullugu taanna. Annertunngikkaluarluni paarngullugu qaqivara taanna. Aap. Ja. Taava tassunga qaqigaanni ilumut isikkivik, qaammatigissuaq, nuann', pilluarit. Ja. Sara, naggataatigut uani marlunngornermi pisoqatigiit kaangassi immaqa maani eqqarsartarput, naa, usornangaarami peqataarusunneq. Qanoq iliussappat marlunngornermi peqataaniarlutit eqqarsarunik? Tassa takkutiinnassapput. Kikkut tamarmik tikilluaqqusaajuaannarput. Aamma nalornigunik aperisinnaavaatigut. Messengerikkulluunniit qaqutigoorluartut uanga aperineqartarpunga. Taava ikiorniartarpakka sukkulluunniit. Tikilluaqqusaarujussuarput kikkulluunniit. Ja. Ilaasa meeqqatik nassartarpaat. Ja. Aamma imaat, illoqarfiit qeqqaninngaanniit qeqqa tamatigut aallartarpoq. Soorlu qeqqa. Taava Nuussuaq kaajallariarlugu. Aamma Ilimmarfiit eqqaatigoorluni manguarakkut. Tassani soorlu sisamanut uanga ikisinnaasarpunga imaluunniit tallimanut. Taava tassanngaanniit tassa majuunneqartarpugut. Taava timmisartoqarfiit eqqaaniugut majualaarutta tassa majuarluta aallartittarpugut. Uninngariarluta katersuuteriarluta soorlu taanna inuuneq taanna covid-kræftimut. Bussikajuttarpugut tappikunaraangatta. Kisianni ilaaffissaqaraangatta qujanartumik aamma aqqusaartittuaannarpugut. Kammalaatissatsinnik naapitsisarpugut. Naleqqussartarpugut kikkunukua malinnaaffigisinnaagigut. Kikkunukua sukkanerit, taava sukkanerit taava nammineq aamma imminut naniartuartarput, taava aamma sukkaanerit aamma imminut nanisarlutik. Ikioqatigiilluta taamaalilluta ingerlasarpugut. Aap. Ja, taamaalilluta aamma pisoqatigiittarnermi eqqartunerput tamaat killissavarput, sammisamut allamut saassaagut. Aliikkusersuineq maanna eqqartussavarput. Tassa Piitannguaq Alaufesen, illit aliikkusersuisartutut ilisarisimalluarpatsigit aamma taassuma saniatigut allanik assigiinngitsunik suliaqartarputit. Siullermik una aliikkusersuineq illit inuuninnut qanoq sunniuteqartigiva? Sunniutilerujussuuvoq assigiinngitsutigut, immaqa oqarani pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuara suliassatut ukiut tamaasa suliassarsiorneq imaluunniit illoqarfinnut nunaqarfinnulluunniit attaveqarniarsarineq atortarpara massakkut. Tassa aliikkusersuisaqigavit ukiorpassuanngortunilu massakkut aliikkusersuisariarlutit, taanna inuit isiginnaariarsimasut qisuariaatigisartagaat ilinnut qanoq, illit qanoq tigusarpigit? Nuannersorujummik soorlu illarpalaarneq, illariarpallarujuunniit imaluunniit illariilittut assigiinngitsorpassuarnik isiginnaartitsigaluarlunga qamuuna misigisarpakka nuannersorujussuarmik. Taava siullermik soorlu misigisarnikuuvunga aliikkusersuisaqqaalerama imatut imminut piumaffigalugu illartissuakka, nuannisaartuaataassavakka, tamaasa tiguarniarsarissavakka, taava imminut pissangatiinnartarlunga. Massakkut ima alanikuuvunga, taakkunani isiginnaartuni inunnguarluni ataaseq nuannaarpat tassa uummatikkut nuannaassuunga. Taassumannguaq uummataa eqqorlugu nuannisaarluni assigiinngitsorpassuarnik nuannisaarsimassammat. Aap. Aliikkusersuiarnerit itisilerpallaartinnatigu ilanngutassiami massakkut takusaqaqqaalaassagut tassa, Maniitsumeeqqammerputit, taava avannaani ilanngutassiami maanna takusaqartussaavugut. Tassami Maniitsormiut februaarip sisamaanni arfininngornermi Maniitsup timersortarfiani aliikkusersorneqarput. Tassani qujasaarasartoq maanna maani pulaartorisarput Piitannguaq Alaufesen meeqqanut aliikkusersuinertalimmik isiginnaartitsivoq. Piitannguaq Maniitsumiinnermini arlalinnik suliassaqartoq naapipparput. Siullermik Kaassassuk, taassuma Nuka Berthelsenip saaffiginikuuaanga maanga aliikkusersuiartorsinnaannginnersunga taava iluatsillugu, aaqqissorparput oqalugiarnerit, utoqqaat iluanni aliikkusersuinerit, Majoriami oqalugiarneq taavalu aamma nunaqqatigiinnut oqalugiarneq taakku. Noqarani oqartukasiulluni tikikkavit. Piitannguaq Alaufesen 49-nik ukioqarpoq, 1990-imilu isiginnaartitsisarneq aallartippaa. Ukiut 30 sinnerlugit isiginnaartitsisartooreerpoq, qanorliuna isumassarsiortarsimasoq. Eqqarsarujoorneq kisianni sakkuginerusarpara taavalu takutitassaqqissinnaasoq ingammik imatut inuttami nassaarniarnerusarpunga, ilaanni atisanik tunisisinnaasarpunga, imaluunniit atisanik nassaarsinnaasarpunga. Taava taakku nassaarigaangakkit atisat taava soorlu kuisittoortut, qeqartoortut, imaluunniit tamakku nalliuttorsiortut, arlaannik sungiusartuusiartortarpunga aliikkusersuiartorlunga. Nalugaluarlunga qanorpiaq imaqassanersoq. Taava takutillattaarnerani ilusinikkiartortarpoq sumut sammissanersoq, taanna qanoq imaqassanersoq. Scenemi pinnguartarneq ingerlannerusarakku imatut annerusumik taamaammat sungiusimavallaanngilara imatut allattoqqissaarlugit. Tullia oqarpoq, tullia oqarpoq taamatut. Eqarnarisoortarakku ilaanni uanga taamatut takutitsigaluarlunga qamani oqaatsimik nutaamik nassaariataaraangama oqartuarsinnaasarama soorlu taamatut. Taamaammat taanna eqaralugu atugarinngilara allattorlugu. Sunaluunniit pikkoriffigigaanni naammattumillu piumaneqarpat inuussutissarsiutigineqarsinnaavoq. Piitannguulli aliikkusersuisarnini suliffimmi saniatigut aallutarivaa. AIT-imi inuit tarnimikkut napparsimalersimasut katsorsarneqartarfiani AIT-imi sulivunga. Taava saniatigut taanna ingerlappara. Inuuniutigisinnaagaluarpara imaattorlugit qanoq oqassuunga. Suliarisartakkakka ilusilersorlugit kisianni massakkumuugallartoq suliffimma saniatigut ingerlappara. Piitannguup ilanngullugu oqaatigaa qujanartumik aliikkusersorneqarnissaq pingaaruteqartoq. Nunatsinni ukiup taartarnerujussua eqqarsaatigissagaanni inuit qiimmassarneqartarnissartik pisariaqartittarpaat tapersersuinissarlu pingaaruteqarnerarlugu. Pisariaqartinneqartuaannarpoq qiimmassarneqartarnissaq. Assersuutigiinnarlugu qangalinngorpoq kujataamiut tikikkakkit. Kisiannilu imatut akissaqaratik. Taamaammat pingaarutilerujussuugaluarpat aamma politikkikkut tapersersorneqartuugaluarpat annerusumik taakunga tikikkut qanoq Kalaallit Nunaat tamakkernissaanut chanceqarnerujuaannassagaluarpoq. Inuit sungiusimasatta akornanni illarsaarisinnaasut amigaatiginngikkaluarigut Piitannguatut sassarlutik aliikkusersuisinnaasut amerlanerusinnaagaluarneri aamma eqqartorparput. Inuit kammagiit akornanni amerlasoorujussuuvugut, inuit qujanarlaqqissut. Kisiannili inuit amerlasuunut sassarsinnaasut ikittunnguupput imaluunniit tigoriaannaat oqarluta unnuk aliikkusersuisinnaavit, soorlu taamatut oqarluta. Ikittuarannguupput. Tamannalu isiginiarneqarnerunissaa inerisarneqarnissaalu pisariaqartoq Piitannguaq isumaqarpoq. Qiimmassarneqartarnissarput aammalu illarnerup peqqinnassusaa eqqarsaatigigaanni suli inerititasaqarnerusariaqaraluarpugut taassuma tungaatigut tulliit nangitseqqittussanik. Massakkut assersuutigiinnarlugu eqqarsarluaqqaartaraarput kikkummita aliikkusersuisinnaappat imatut annerusumik eqqaasassaqanngilagut. Piitannguaq, uuma aliikkusersuisarnerpit tikeqqippallaannginnerani siullermik una ilanngutassiaq aallartinnerani eqqaasat una oqalugiartarnitit taakkua tikeqqaalaarusunnarput. Taakku oqalugiartarnerit sumut una tunngassuteqartut? Tassa siullermik Facebookeqarallarama uanga Facebooki atornikuuara inuunermut nakkaannannginnissamut taavalu eqqaasitserusullunga suulluunniit aqqusaakkagut tassaasut oqaasinngornerani inissitsiternerani nukimmik pajuttartut. Taamaammat taakkununnga atukkatsinnut nikalluutiginnginnata ingerlariaqqittarnissarput eqqaasitsissutitut inoqatinnut atornikuuara taavalu misigissutsit ilikkareerlugit nunamut pinnginnatta taakku misigissutsit atuataarnerani misigisassagigut taavalu oqaasinngortarlugit qanoq pingaaruteqartiginersoq taakku. Tassa imaappoq, uanga ajornartorsiuteqarnerma nalaani inuusuttuaraannguullunga maqaasisarnikuuvunga oqaatsinik taamatut nukittornarsinnaasunik. Taamaammat Facebooki atulermat imminut piumaffiginikuuara taanna inoqatinnut qanoq eqqarsaatissiinermut atussavara. Taamaalillunga tassa taanna aallartinnikuuara taamatut. Siullermik oqalugiartanngilanga taakku eqqarsaatissiinerit atorneruakka, misigisimasarama ilumoorsaarlunga oqalugiarnermut taamani annilaangatuallaarlunga. Kisianni ineriartorisaarlunga qarasannilu annitassakka taakku ineriartortorisaarlugit massakkut tassa oqalugiartalernikuuara aamma. Inersimasunut taavalu aamma meeqqat atuarfianni qinngasarisarneq nakkarsaasarnerlu pillugit qanoq kinguneqarsinnaanersut, klassit tamakkerniartarpakka tikitanni. Ilissi, Sara aamma Anita, taamani aliikkusersuisoqassatillugu aatsaat Piitannguaq ilanngutassiami takutsiarparput aliikkusersuisoq. Ilissi qanoq isiginnaarujakkulatigisarpisi taama aliikkusersuisoqassagaangat, Anita? Uanga isiginnaarujariartuaannarneq ajorpunga apeqqutaagama aamma sumiinnerlunga asiminngatsiartaratta aamma. Kisianni nuannarisartorujussuuara Piitannguaq aamma aliikkusersuisarnera inunnullu tunissutigisartagai tamakkua. Imaannaanngitsorujussuupput aamma pissarsinartorujussuullutik. Inuunermiuna imaattoq qiimmassarluni nuannaarluni peqqinnarnerpaasoq. Ila. Taavalu aamma tunissutigisartagai taakkua oqaatsit siammartertagai. Kimittorujorujorujussuupput. Tupinnaqaaq qanoq inuk taanna nukittutigisoq. Taavalu siunnersuisinnaasoq. Taavalu inunnut tunniuttagai qujamasunnartorujorujussuullutik. Illimmi. Uangaana imaattoq. Tassa isumaqatigivara oqartoqarmat, Piitannguaq amerlanerusariaqaraluarput. Una aamma eqqarsaatigivara kingullertigut pisut nunatsinni sakkortuut, illuatungilerlugit, illartitsisartut, qiimmassaasut, peqatigiinnerit, nuannaarnerit, qiteqatigiinnerusinnaapput, soorlu aamma pisuttuaqatigiittartut taakku illarlutillu ila oqaloqatigiissinnaasarput. Aliikkusersuisut Piitannguaq ittut illarneq ila, peqqinnartorujussuugamik timimut aallartitsisaramik taakku peqqinnartut. Amerlanerusinnaagaluarput taamaattut taava immaqa nikallungasarnerit annikinnerullutik nunatsinni taamaattut amerlanerugaluarpata. Imminut qanilaarfiginninneq aamma. Suu. Ataatsimuualaartarneq. Pisariaqarluinnarpoq nunatsinni. Amerlanerunissaa. Ja. Piitannguaq uani taava aliikkusersuissatillutit soorlu oqaatsit immaqaluunniit sammisat suut tikissanerlugit soorlu killissaq arlaatigut eqqarsaatigigaangat qanoq eqqarsaatigisarpit, una tikissavara, una taassavara imaluunniit qanoq ilisarpit? Soorlu meeqqanoortussaatillugu qamuuna assornerpaasarpunga, uanga aliikkusersueriaasera meeqqanoortuunnginnami taama oqarluaannarani ajunnginneruvoq. Uanga aliikkusersueriaasera oqaatsit killeqannginnermut naalanngittarnermut taavalu tassami inuunerput tamatta isertuussinnaanngilagut naapittakkagut imaluunniit qujanartunngortilaarsinnaasagut. Taamaammat oqartarpunga uanga aliikkusersuisartunga piviusut piviunngitsullu aallaavigalugit akulerullugit taamaammat. Oqaatsit ulluunniit pinnguarisinnaallugit. Ja. Una tassa tikitsiareerparput, sassarlutik aliikkusersuisinnaasut amerlanngitsut. Taava suli amerlanerulissappata nunatsinni amerlanerulertitsissaneq eqqarsaatigissagaanni suleqatissammi qanoq ippa ilinnut periarfissaq qanoq ippa aliikkusersuisartut eqqarsaatigalugit? soorunami pingaaruteqarpoq suleqatissat amerlasoorsuupput imatut taagaanni sassarsinnaanermut pikkorissaasinnaasarpassuupput. Kisianni una aamma pikkoriffigisariaqariaqartoq aliikkusersuiniaraanni taanna soqutigisariaqartoq aliikkusersuisartuulluni soorlu. Uanga soorlu ilinniarsimanngikkaluarpunga kisianni soqutigalugu aalluterusaarnerani taava tassani nukittuneruleriartornikuuvunga qanoq soorlu atisalersipallaannariarlunga sassarfigiinnarsinnaallugit. Kisianni allanut inuit tamatta assigiinngitsuugatta ilaa eqqissisimaaqqaartarpaat aliikkusersuitinnatik imaluunniit soorlu assigiinngitsunik periuseqarpugut. Ja. Maanna attaveqarfeqalaassaagut. Ja, tassa aliikkusersuisartoq aamma erinarsortartoq Malia Mathiassen maanna attaveqarfigissagatsigu. Aluu, Malia. Aluunnguit. Aluu. Malia, tassa illit aliikkusersuiutigalutit erinarsortartutut nalunngilluarpatsigit. Tamanna illit qanga aallutilerpiuk? Chilemut qaqineruvunga, Ilulissani iluamik 19-inik ukioqarlunga. Aap. Aliikkusersuisartutut una aallartissimagaanni taava qanoq imminut sunillu piumaffigisariaqarpa? Perusuittariaqarpoq. Sinnattorisimagaanni imaluunniit eqqarsaatigisimagaanni nuannaartorinninneq taanna. Namminerlu perusunnera. Taavalu qanoq isumaqartinnerlugu sunaana qaqiffiginiariga, sunaana saqqummiunniariga, sunaana nuannersutut imaluunniit eqqarsaatissiissutiginiariga taanna. Aap. Maani angalasut ila. Taava nuannersumik tunniussaqarusussuseq taava ila assigiinngitsorpassuarnik soorlu eqqarsaatigalugu Piitannguarlu assigiinngitsorujorujorujuuvugut kisianni oqarsinnaanngilagut taamaannerulaarniaruk imaluunniit taamaannerusariaqarputit kisianni tapersersoqatigiikkutta taanna ajunnginnerusuaannarami. Taava eqqarsaatigalugu inuusuttunnguit ila. Inuusuttuaraallunga nuannarivara. Taamatut aliikkusersuinissara imaluunniit illarnartumik arlaatigut iliuuseqalaarnissara nammineq illarnartitakka saqqummiunnissaat. Taanna nukiusarami. Ii, soorlu imaannarluni, ii, qilanaarnaq. Ja. Inuit qanoq pinissaat, ila. Ja. Tassa taavami aqqutit suut atortariaqarpat aliikkusersuiutigaluni nipilersortartutut ineriartussagaanni? Scenemut qaqigaanni immaqa ullumi iluaalliorsimavunga imaluunniit nuannaarujussuarpunga, qilanaarsimavunga imaluunniit ilaatigut napparsimasuusaassanerluni imaluunniit sapilingajaassaqqallunga ila soorlu taakku uanga aamma aqqusaartarakkit isertorsinnaanagu. Scenemut pigaanni oqaasissat tamaasa oqaatigipallak, imminut tikilluaqqupallak, iluarnerpaasarpoq uannut taanna. Torranniartuusaarniarsariinneq imaluunniit kusanarniaannarneq taanna nukinnik annertunerpaanik atuiffiusaarami taava kisianni suna tamaat qulaarlugu scenemut imaluunniit sceniunngikkaluamut inuit nalingalugit appisimaajutigaluni arlaatigut aliikkutaaniaraanni pingaarnerpaajusarpoq tunnganeq, tunnganeq qanoq ippunga ila, tunngaffiga taanna qanoq innersoq taanna apeqqutaanerpaajusarpoq. Ja. Uanimi tassa nunatsinni qujasarisartut aliikkusersuisartullu amerlanngillat. Aliikkusersuinermi nipilersornermilu inuit qanoq qisuariaateqartarpa ilinnut? Assigiinngitsorpassuusarput, imaanngilaq nuannarivaannga tamarmik taama ila. Assigiinngitsorparujuugamik, nuannarinninngitsoqarpoq imaluunniit nuannarinnittoqarujussuarpoq imaluunniit qummut inuit ilaat imaattarput qummut isigivakka ila. Taava imaluunniit pikkunaangaakkit qujanarvai. Taava nuannarisarpara uanga soorlu assersuutigalugu oqarfigitinnikuuvunga: Maria, Maria, qalari. Taava imallunga: Aluu. Uanga nuannarinngilakkit. Uummaa uanga qamuuna nuannaartallunga. Imaattoq Qujanaq unneqqarikkavit. Imaallaat inuppassuarnut allanut ipianngunartunut ilaassanngilatit. Ila taanna aamma imminut nuannersunngornera. Unneqqarittut inuit nuannarivagut. Imaannginnanngitsoq. Ai. Ila. Ja. Taava unneqqarittut ajortumik ajunngitsumik tigususariaatsigut assigiinnginnamik. Ja. Torrannerpaajupput. Illimmi isummat malillugu aliikkusersuisartut amerlanerugaluarpata qanoq sunniuteqarsinnaasoraajuk? Taaliussagaluarpoq, angalanermut aningaasartuutit immaqa ikinnerussagaluarput. Nunatsinni quiasaarumatoorpassuaqarpoq kisianni inunnut amerlasuunut saqqummersinnaaneq taanna inuppassuit aporfigisaramikku tassunga alloriarsinnaanermut inuppassuit saallugit immaqa soorlu ila Piitannguamut nalinginnaasuuvoq inuit 500 soorlu. Massakkut kiserqatammi qaqiinnarsinnaavoq ajornartorsiutiginagulu kisianni soorunami pissangasarneq taanna qititsinniittuaannarpoq. Taava tassunga alloriarsinnaaneq inuit kittunnguakkuutaarlugilluunniit tatigisanulluunniit imminut nukittorsarneq apeqqutaasorujussuugami taavalu tasiugaqarsinnaaneq soorlu ilaquttani tapersersortini takusaqarsinnaaneq alloriarnerni iluaqutaarujussuartoq. Taamaammat inuusuttunnguit imaluunniit inuusoqatikka tassa takanna kaammattortissamik peqaraanni quian sapinngikkaannilu nammineerluni iluaqutaasorujussuugaluarpoq nunatsinnut tamaannut. Malia, qujanapilorujussuaq attaveqarfigisinnaagatsigit siunissamilu iluatsitilluarnissannik kissaatigaarpakkit. Qujan ilissilu. Bye bye. Bye bye. Piitannguaq, uani Maliap oqaatigisaani suut ilisarivigit? Assigiinngitsut ilisaraakka oqaatigisai. Soorlu assersuutigiinnarlugu aamma ilisarnartorujuupput taakku. Ilaanni piffissarluunniit taanna akuereersimagaluarluni ilaanni qanillisarluni, soormi taakku. Taava uanga ilaanni taamaakkaangama misigisarpunga allaanngilaq nuannernerujussuarmik takutitsillunga soorlu taqqamani festerpaluttut eqqarsarisaarlunga sussuugami, qanoq iliussuugami. Kisianni nuannisaarnera illarpalaannguaq erinarsullattaartut, tassa. Nukimmik tunioraalissappat anillakkuma soorlu attaanngummat eqqarsarujussuarsimanngitsoq. Soormita imaattoq. Aamma una ilumoorpoq. Inuit kalaallit quiasaarumatut amerlasoorparujorujussuugut kammalaatitta akornanni nuannisaarluta illartitsisinnaasarpagut. Una kisianni inuppassuit akornanni taanna aamma allaagami. Ja. Uanimi taanna, aamma una massakkut aliikkusersuisartutut nalunngilatsigit ilisimaalluarpatsigit. Kisianni aamma siornatigut peqataasimavutit isiginnaagassiami, una quiasaarusiaanngitsumi. Kisianni taassuma kingorna aalajangersimavutit, okay, uanga quiasaarutaanngitsut peqataaffeqqikkusunngilakka. Sooruna? Tassa siullermik aallarteqqaaratta Sisimiuni kollegiariarlunga aftenskolemi taava tamatuma kingorna Pakkutakkunni Valerius Nielsenip ingerlataani. Taava tassani, qanoq siullermik ilumoorsaartunngaanniit aamma takutitsisarnikuuvugut quiasaarivallaanngikkallaratta. Taava quiasaarisarnerulereernitta kingorna inuit takusaat quianartut uanni amerlanikuunermut taamaalillunga silamiukkunni inatsisit tunngaviusut ukiut qanoruna qulequtaqarnerput taamanersuaq Maria Olsen, imaattoralugu sungiusaasoralutigu angallallutigulu pingatsigu. Taava inuit takusimasaat uanni quianartut imaluunniit naalanngiusanniikka immaqa amerlanermut ilumoorsaartukassaallunga anillakkuma ilumoorsaartunik oqaasissaqarlunga illakkusuutilerissaq. Taama. Taava taamaariarmat imminut aalajangiinnarnikuuara ajunngilaq uanga isiginnaagassianut tamakkununnga ilumoorsaarsinnaasunut, ilaaqqinnginnassunga isiginnaagassiaq sequmikkusunnagu qanoq ila. Taassuma kimiginiassagamiuk. Allatut eqqarsarnani unanut isorli illakusunnersuaq ila uffa allarujunnik oqariartuutissalik. Ja. Tassa Valerius Nielsen taanna eqqaatsiarpoq aatsaaginnaq. Tassa taannaavoq isiginnaartitsinerup silarsuanut appakanut aamma pisooqataalluinnartoq. Una Valerius Nielsen massakkumut killinninnut qanoq eqqarsaatigisoq? Tikisarpiuk sunniutai? Uanga qujamasuutigiuaannarpara, taanna qamani immaqa pikkoriffiga vali sungiusaarnerani ammarami qanoq. Uanga siullermik imminut aalajangiusimajuaannarnikuuara inuusuttuaraallarama Valeriusip soorlu ataasiakkaarluta takutitsiniaraangatigut uanga piumanngittuaannarnikuuvunga uanga ilaqarlunga takutitsisartussaagama taanna qamaniittuaannarnikuuvoq taava minitsittarlunga. Taava kisianni tassa piumaffiginninni taanna annertuumik tikikkatsigu. Taava peqataasalernikuuvunga tassunga. Uannut isumalerujussuuvoq ullumikkut qujamasuutigiuaannarpara taavalu imatut piuaannarpara uannut isumaqartuaannarpoq Valeriusip uanga kalaallinut tunissutiginikuuaanga. Aap. Aana Sikkersitannguara aliikkutassarsi taamaammat mastereruara uanga qanoq ataqqisarpara. Aap. Valerius taamatut nukini atorlugit piffissanillu atuilluni taamatut aamma uannut sunniuteqarsimammat. Tassa Valeriusi toqqorsivitsiinninngaanniit maanna takusaqarfigilaassavarput. Tassa Piitannguaq Alaufesenip Sisimiuni ukiut pingasut matuma siorna isiginnaartitseqqammernerisa ilaanni Valerius Nielsen apersorneqarpoq. Piitannguarlu pillugu eqqaamasani siulliit oqaluttuarai. Aliikkusersuisartoq Piitannguaq Alaufesen nukappiaqqat SAK-mi arsartartut angajoqqaavisa aningaasanik katersuiniarlutik arfininngormat kingullermik Taseralimmi aliikkusersuisimmassuk isiginnaartut ilagaat Valerius Nielsen Piitannguup isiginnaartitsinermik aliikkusersuinermillu sungiusartaleqqaarnerani sungiusaasuusoq. Tassa kollegiarput taamani inuusuttuaqqat maani kollegiartartut assigalugit, taavalu tassanngaanniit arfineq-marluk misilippaa. Taamanikkut unnukkut atuartitsinermi drama ilaatinneqartartoq Valeriusip ilinniartitsisuuffigisarsimavaa, tassalu Piitannguup isiginnaartitsinerup silarsuaanut pulajartornermini aallartiffigisimasaa. Taamaalluni ullut arlaanni qaammatit arlallit qaangiutereersut takuleriallariga ikani ungasiartumi Piitannguaq pinnguartoq misissutsini aallaavigalugit eqqumiilaartumik pissusilersorluni. Taava nipilersuutitaqarami taanna ini pinnguarfigisarput tassami taamatut imaattorlu. Taava isigigakku, taava takoriaramiuk uilluni isigiginni uneriataarami. Taava assut alutoralugu, taava unnuk taanna oqarfigivara naammassigatta amerlagamik inuusuttut arfineq-skolertut. Pilerpara Piitannguaq naammassigutta oqaloqatigilaarumaarpakkit assut tupakkami qisuariarluni timaa immaqa misigaluni allaanngivippoq kukkulluni soorlu taamatut. Kalaallit taama tupattarat ilaakereertungajattorsuulluni. Valeriusip oqarneratut unnuk taanna siullermeerluni Piitannguaq takusimavaa piginnaaneqaleriartortoq. Oqaloqatigigamiullu oqarfigalugu. Massakkut kisianni ullumikkut takusara alutoreqaara kimi, tassa nukit misigissutsit takutitat nukilerujorujorujussuaq alutoraara. Peqarputit ersittumik angisuumik. Piitannguaq taama peqqaarami inuttut tunuarsimaartuuvoq aammalu sassarsinnaaneq annertuumik ajornartorsiutigalugu. Unnukkut atuartitsinermi dramap ingerlattarnerata saniatigut Valeriusip nammineq kajumissutsiminik isiginnaartitsisartut pakkutat taamanikkut ingerlattaramigit Piitannguaq kajumissaarpaa taakkununnga ilannguteqqullugu. Kingusinnerusukkullu taamaallutik Valeriusi Piitannguarlu katersortarfimmi aliikkusersuisimapput. Isigilerpunga qulliikkakuuttut eqqarsartunga. Tassaqalunniimmi ataasiliisunnguup paasivaa. Valeriusillu tulluusimaarutigaa Piitannguup aliikkusersuisartunngorneranut aqqutissiueqataagami. Pikkoreqqaaraq nunatta aliikkusersuisartuisa oqartariaqarpugut ullumikkut nuimanersaraat tassa taanna uangaalluni aamma nuannerpoq aamma uannut angusaavoq angisooq naak nammineq inuttaata angugaluaraa aamma uanga soorunami sunnertittarpunga tassuuna pilluaammertarlunga. Usiuffanimi pilluaqqusisukkuit taamaalissanngintukkuluit. Piitannguaq ima una Valeriusip eqqaatsiagaa ima ilanngutassiaq aallartinneranut tassani taamani takoqqaarami isit kiinnapinnguarigit. Illit nammineq tamanna taanna oqaluttuarisaq qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Imatut annerusumik eqqaamasaqanngilaq kisianni qanoq soorlu nipilersuummut taakku innersuussaaneq eqqutaallugit tiguartinniarsarisarluta assigiinngitsunik pinnguarniarsarisarluta soorlu eqqarsaatitsinni pulaniarsarisarluta takorluugaqartuusaarluta assigiinngitsunik pisarnikuuvugut. Ja. Taava tassa Valeriusip taamanna illit malugisinnaasimavaatit illit massakkut inunnik soorlu isigisaqaraangavit aliikkusersuisuni arlaatigut immaqa aamma siumugaqartalereersimassaatit ima eqqarsarlutit. Aa, una aliikkusersuisartutsialassuusoq. Suu. Takunaraluarpoq. Taamatut ilaanni takusarpunga. Imatut akulikitsunnguanik takusanngilanga aliikkusersuisartassami. Aliikkusersuineq nunatsinni kisiinnangajatta ingerlakkatsigu qanoq pinerpa kisianni makku inuusuttunnguit ilaat takoriataarakkit ilaanni taamatut misigisarpunga. Taanna ingerlatiinnaraluaruni tassa aliikkusersuisartunngorsinnaagaluartut. Ja. Ukiut 30 sinnerlugit tassa 34-nngulersuuneq aliikkusersuisartutut ilisimalluarpatsigit. Kingumut qiviassaguit immikkut taasariaqartutut misigisimavisuut? Uu, assigiinngitsorpassuupput immikkut immaqa. Taava kisianni uanga puigorneq ajorpara, Valeriusilu aliikkusersuigaangatta immitsinnut takunngisaannartuugatta. Aamma Qeqertarsuarni sanimukanneq takusinnaallugu scenemi aliikkusersuit. Aamma taanna immikkukajaamik misiginikuuara qanoq pilluarnaralugu inuppassuit nuannaartikkigut uanga sungiusaasoralu paarlakaajaalluta soorlu. Aap. Pissa qanoq oqassuunga. Piginnaaneqalersimallunga soorlu taama misigalunga. Alisungiusaloornikuusugut massakkut nammineq piginnaanera atorlugu paarlakaajaaterujoorluta sungiusaasoralu aliikkusersuineq qamuuna qanoq. Qulliliugami taamani. Sunaaffa aamma vali taamaalisimasoq attaviussaq siullermeerluta takugatta immitsinnut malinnaaffigisinnaalluta ila. Uanga taanna immikkuullarisut. Ja. Isiginikuuara. Ilissi, nunatsinni aliikkusersuisartut eqqarsaatigalugit, amerlanerugaluarpat qanoq sunniuteqarsinnaagaluarpa inuunitsinnut? Tassa immaqa qiimanerussagaluarpugut, ukiugaluarpat aasagaluarpat. Eqqaamagigaanni oqaatigilaarusullugu saqqummeqqaarmat taamani uanga nunaqarfeqatiginngilara. Taava fjernsynikkut saqqummeeraangat VHS video immiunniapallattarlugu ilaanni aallartereernikoq. Aap. Kingorna takoqattaarlugu, takoqattaarlugu illaqatta. Aajuna immiutipallassavarput. Aap. Suami, ila suami immaqa minutsivininnguit ilaanni. Aap. Amerlanerusariaqaraluarpoq, neriuppunga kajumilissasoq una takoreerunikku. Inuusuttut imaluunniit inuusuttuunngikkaluartut. Uanga aamma eqqaamavara imaattoq. Ernittanut Karliup. Nuannaarsuarsuarnikuugamiuk mikisuulluni saqqummertaleqqaarmat. Taava apersortimmi qaaqqunikuugatsigu inuit tamarmik nalugamikku. Uanga una isiginnaarnagu inuit isiginnarpakka. Inuit ilumut isigalugit illarsuarsuarsuartut nuannisaarsuartut. Ilumoorpunga tissinarnermik nuannaartitsisarlunilu. Ila peqarsuarami. Taamatut amerlanerusunik nuannaartitsisartunik peqartuuguni. Ila inuusugut qiimanerullutalu inuttut nuannaarnerulluta tunniussassaqarnerulluta pissagaluarpugut aamma. Piitannguaq naggataatigut uani eqqaallattaakkagut immaqa aliikkusersuinermut soqutigisaqaraluarlutik tunuarsimaartut piginnaaneqarpasikkaluartullu. Siunnersussagukkit arlaatigut qanoq siunnersuuteqarsinnaava? Isumaqarpunga taanna soqutigigunikku ineriartorfigiinnassagaat imatut imminut nangiarsaartariaqanngillat, saperpunga immaqa pikkunaattoortissuakka imaluunniit soorlu oqartuaannarpunga uanga isiginnaartumik nalugaat aamma qanoq sungiusarnikuusunga. Taamaammat kukkunikka takuneqarsinnaanngillat, imaluunniit malugineqarsinnaanngillat. Aamma takutitsitsinni, qanoq sungiusartarnitsinni taamanikkut Valeriusimut sungiusagaangatta uani kukkugaluarutta qanoq allanngortissinnaanerlugu malugineqanngitsumik. Soorlu imminut kukkusutut eqqartuukkutta tuusigutta isikkutsinni aatsaat malugineqarsinnaavoq kisianni qamani nalunngikkaluarlugu kukkulluni arlaatigut aaqqiinnarsinnaanera imaluunniit oqaatsinik. Taakku. Taamaammat toqqissisimaffissaavoq misigaluni scene pigalugu. Taava uku inuit qanoq nuannisaariarlutik aggertut tassa taakkua tunniussassara taakkununnga tunniutiinnassuara. Taakku nammineq inernilerumaarpaa nuannisarnermikkut imaluunniit arlaatigut qanoq tigunerlugu. Aap. Taamaalilluta aallakaatitsinerput tamaanga naanialissavarput. Qujanarujussuaq Piitannguaq pulaartorusinnaagatsigit ilissilu aamma Sara aamma Anita pisuttuartartoqatigiinnigaa qujanarsuaq aallakaatitsivinnut pulaartorusinnaagassi. Qujanaq ilissi. Qujanaq. Naggataatigullu eqqaaginnassavarput Piitannguaq Alaufesen pillugu aallakaatitassiaq qulequtaqartoq Kaammattuisoq immikkoortup aappaat tassuugu 20.30 aallakaatinneqassammat. Sisamanngorpat Illeq aallakaatinneqalerpat timersornermut tunngasunik eqqartuiffiujumaarpoq. Unnialu aamma angakkut sammineqarumaarlutik. Unnummut qujanaq, ajunnginiarisilu.